Alright guys, ako li ko na yung shape ulit. So, sa ngayon yung shape so I'll wait for maybe 3 more minutes, no? Let's start at 10:09. Okay? I think now, ngayon ko nga lang sa ngayon today. So we will wait for 2 more minutes. Alright guys, ako 10:09 yung so let's get started, no? Ayun, so before I go to osmosis in animal cells, right? မနေ့ကတင်ထားတဲ့စာလေးကိုနည်းနည်းအရင်မေးမယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ everyone please have your notes ready, huh? Also, if you can turn the cameras on, please do. If not, yeah, let me know. Okay? So let's start with Cassie. Okay? So if you put potatoes, okay, potatoes they will distill water ထဲမှာထည့်မယ်ဆိုရင် potatoes ရဲ့ appearance ကဘယ်လိုဖြစ်သွားမှာလဲ? သူတို့တွေကပိုပြီးရှည်လာမှာလား? တိုးသွားမှာလား? Potatoes တွေကို distill water ထဲမှာထည့်လိုက်ရစီ. Cassie, do you know the answer to this question? Yes, that is correct. Potatoes တွေကို distill water ထဲမှာထည့်လိုက်လို့ရှိရင် the potatoes ရဲ့ length က increase ဖြစ်သွားမယ်. They will become longer. Okay? So potatoes တွေက longer ဖြစ်သွားတာတကြောင်ဒုတိယတစ်ခု potatoes တွေက will they become firmer or softer? Become firmer. What did you say?
They become firmer. Yep, the potatoes they become firmer. So, Julia, why will the length of potatoes increase and also the firmness? Baca increase pertama. Because the water molecules from the distilled water moves into the potato by osmosis. All right. So water molecules distilled waterထဲကနေ potatoes တွေစီကိုဝင်သွားတယ် by osmosis. ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ distilled water မှာ higher water potential ရှိတယ် and then in the potatoes there is lower water potential. So the water molecules will move from the region of high water potential to a region of low water potential by osmosis. Okay, so water molecules potatoes say when I potato volume got increased it will become longer and it will also become firmer. Great. So the next question is for Sulawati. This time we're going to place the potatoes in concentrated sugar solution, CONC and TRET, concentrated sugar solution. What will happen to the length and the firmness of the potatoes? The length of the potato will get shorter and it will get softer too. All right, so the length got shorter potatoes got softer. So why is that the case? Length got decreased potatoes got softer. potato ထဲမှာရှိတဲ့ water potential များနေတော့ concentrated sugar solution တွေကို water molecule တွေကရောက်သွားတယ် Yep, that is correct. So concentrated sugar solution got lower water potential. Yeah, potatoes got higher water potential. Water molecules got potato got concentrated sugar solution by osmosis. Okay, that is correct. Great. So my next question is for Daniel. This time we place the potatoes in dilute sugar solution. Okay, potatoes or dilute sugar solution. What will happen to the length and the firmness of the potatoes? Daniel, did you hear my question? Oh, yes. Sorry, I can't hear clearly. It will be about the same size and same length. All right. So the potatoes got same size, you are showing same length. So Daniel, what's same size and same length? Because there is a same water potential. Yes, that is correct. Potato your dilute sugar solution your water potential water potential net movement machine လို့ပြောလို့ရမှာပေါ့ potatoes တွေစီကနေရွှေတွေအများကြီးအပြင်မထွက်တယ်လို့ရွှေတွေအများကြီးအထဲမဝင်ဘူးအဲ့တော့ size ကလည်းမပြောင်းလဲဘူးလို့ firmness ကလည်းမပြောင်းလဲဘူး okay so yeah great ပြီးသွားလို့ရှိရင် my next question is for theory. So plant cells water molecules got winning a comma. All right, plant cells water molecules got winning a comma. Plant cells they will develop some pressure. Any pressure in the moment. Turbo pressure. Yes, turbo pressure. So water molecules plant cells when motion and plant cells turbo pressure they develop Because the water molecules push against the cell wall. That is correct. Turbo pressure will develop because water molecules
push against the cell wall. So, usually when I know the plant cell got burst out material. Plant cell burst out material. Tain at yaga ballet may variable. Can you repeat the question? Okay, so what is the structure of the plant that prevents it from bursting out when water enters in? Cell wall. Cell wall, that is correct. Okay, so the plant cells have cell wall. Cell wall that it prevents the plant cell from bursting. Okay, great. အဲ့ဒါပြီးသွားလို့ရှိရင် plant cell မှာက pressure အရင်များပြီးတော့အရင် firm ဖြစ်သွားလို့ရှိရင် we say that the plant cell is turgid ပြောတယ် okay တောင်းတောင်းတင်နေရှိတယ် plant cell က turgid ဖြစ်လို့ရှိရင်သူကsupport ကောင်းကောင်းပေးနိုင်တယ် support ကောင်းကောင်းပေးနိုင်တော့ the stance of the plant cell က it will be upright okay လက်မှတ်လေးဖြစ်သွားမယ်အဲ့ဒါပြီးသွားလို့ရှိရင် now we are going to place the plant cell this time in concentrated sugar solution. Okay, plant cell go concentrated sugar solution here. All right, concentrated sugar solution here. Water molecules from the plant cell got sugar solution here. When what it ne? Plant cells here when the plant cell ကနေ water molecules တွေက concentrated sugar solutions တွေစီကိုသွားမယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ plant cell မှာ higher water potential ရှိနေအောင်မို့လို့ဆိုတော့ water molecules တွေက plant cell ကို leave လုပ်တဲ့အခါမှာ note what will happen to the pressure inside the plant cell? Okay, so water molecules တွေက plant cells တွေကနေ concentrated sugar solution တွေကိုသွားတဲ့အခါမှာ plant cells မှာရှိတဲ့ pressure က increase ဖြစ်မှာလား decrease ဖြစ်မှာလား turbo pressure က increase ဖြစ်မှာလား decrease ဖြစ်မှာလား Yes, turbo pressure က decrease ဖြစ်သွားမယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ water molecules တွေကအရင်နေတဲ့အခါမှာ they no longer push against the cell wall and therefore the pressure got decreased ဖြစ်မယ်။ What about the firmness? The plant cell got softer ဖြစ်မှာလားဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်ပို firm ဖြစ်မှာလားဟေးမယ် Okay, noted. That's correct. All right, Heyman, do you know what will happen to the firmness of the plant cell when water molecules leave the plant cell? Will it become firmer or softer? It will become softer, not S to FT or softer. That's correct. ပြီးတော့နောက်တစ်ချက်ကပါလဲဆိုတော့ plant cell ကရေ loose ဖြစ်သွားတဲ့အခါမှာသူကတဖြည်းဖြည်းကျုံသွားမယ် okay ကျုံတာအရင်များတဲ့အခါမှာရေကအရင် loose ဖြစ်သွားပြီး plant cell ကအရင်ကျုံတဲ့အခါမှာ the cytoplasm ကနေပြီးတော့ cell wall နဲ့ separated ဖြစ်သွားမယ် okay the cytoplasm will move away from the cell wall အဲ့ဒါကိုဘာလို့ခေါ်လဲ linter when the cytoplasm moves away from the cell wall P နဲ့စတယ် Okay, get there. What will happen to the what is the process called? When the cytoplasm moves away from the cell wall. So 佢哋用ပြီးတော့ cytoplasm က cell wall နဲ့ separated ဖြစ်သွားတယ် Yes, Ira, that's correct. Now it's
plasmolysis. Okay, Catherine and Matilda, it's called plasmolysis when the cytoplasm moves away from the cell wall. All right, I think that was all I talked about yesterday. So osmosis in plant cell BYB. So today we will look at osmosis in animal cell. Okay, the other plant cell show. So title should be right now, osmosis. OSMOSIS, osmosis in animal cell. So we will look at red blood cells. Okay, red blood cell is a type of animal cell. So red blood cell will put people red blood cell go solution don't see my okay, my red blood cell here. But my solution distilled water. Okay, but my solution DISTILLED distilled water. Do their solution got blood plasma? Blood plasma. But their solution concentrated salt solution. Okay, concentrated salt solution. So water potential distilled water it has higher water potential than red blood cell. Higher water potential than RBC. Blood plasma red blood cell water potential similar. Okay. Similar water potential as RBC. Concentrated salt solution it has lower water potential. Lower water potential than RBC. So patamazo, red blood cells go distilled water distilled water got higher water potential osmosis water molecules distilled water got red blood cells okay. Do their case blood plasma red blood cell water potential when I she met there is no net movement. Net movement machine. Okay, no net movement of water molecules. Red blood cells concentrated salt solution no. Red blood cells got higher water potential concentrated salt solution water molecules red blood cell got okay. Water molecules red blood cell got a concentrated salt solution we will look at the different cases. Firstly, case 1 solution water molecules red blood cells red blood cells red blood cells okay. RBC swells up as water enters. red blood cell red blood cells animal cells animal cells cell wall machine cell wall machine red blood cells burst out okay cell wall machine you know. All right, your excuse now. Red blood cells burst out control cell wall machine the red blood cells burst out okay. Okay, but case
water molecules တွေက red blood cell စီကိုဝင်လာတယ်။ဝင်လာတဲ့အခါမှာ red blood cell ကရေများလာတော့တဖြည်းဖြည်းဖောင်းလာတယ်။ဒါပေမဲ့ red blood cell စီက animal cell စီဖြစ်တယ်။ animal မှာက cell wall မရှိတော့ဖောင်းတာအရင်များလာလို့ရှိရင်တဖြည်းဖြည်း at one point ပေါက်ထွက်သွားလိုက်။ပေါက်ထွက်သွားလိုက်မယ်။ဘူပေါင်းတွေကိုဆိုလို့ရှိရင်လေအရင်မှုတ်ပါများလို့ရှိရင် one point ရောက်လို့ရှိရင်ဘူပေါင်းတွေက burst out ဖြစ်သွားတယ်လေ။အဲ့ဒီလိုပဲရေအတိုင်းဝင်လာတဲ့အခါမှာ red blood cells တွေကလည်း burst out ဖြစ်သွားနိုင်တယ် okay so this is the first case ပြီးတော့ဒီဒုတိယ case က red blood cells တွေကို blood plasma ထဲထည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ red blood cells ရဲ့ size ကပြောင်းလဲခြင်းမရှိဘူး okay so ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီလိုလေးဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ there is no change in size ဘာလို့ change in size မရှိလဲဆိုတော့there is no net movement of water molecules ရေအများကြီးအပြင်မထွက်သလိုအများကြီးအထဲကိုမဝင်ဘူးဆိုတော့size ပြောင်းလဲမှုကတိတ်မရှိ okay now some case red blood cells တွေကို concentrated salt solution ထဲမှာထည့်တဲ့အခါမှာဘာဖြစ်သွားမလဲဆိုတော့ red blood cells ကရေလျော့သွားတယ်ရေလျော့သွားတဲ့အခါမှာ red blood cells ကကျုံသွားတယ် okay red blood cells ကကျုံသွားပြီးတော့အရင်ပိန်လေးဖြစ်သွားတာပေါ့ okay so RBCs they shrink and become smaller. Okay, so ပထမ case မှာ red blood cells ကပေါက်ထွက်သွားတယ်။ဒုတိယ case မှာဆို red blood cells ရဲ့ size အပြောင်းလဲမရှိဘူး။တတိယ case မှာက red blood cells ကကျုံသွားတယ်။ Okay, so ကျုံသွားရင်ပုံစံကဒီလိုကြီးဖြစ်သွားတယ်။ ဒီလိုလေးဖြစ်သွားတယ်ပြီးတော့ပေါက်ထွက်သွားလို့ရှိရင်တော့ဒီလိုပုံစံဖြစ်သွားတာပေါ့ I cannot draw well diagram အရင်ဖောင်းပြီးတော့အဲ့လိုပေါက်ထွက်သွား okay they look like squids so yeah guys ဒါလေးကိုတစ်ချက်ကူးမယ်เนาะဒါပြီးသွားလို့ရှိရင် we are done with this chapter သိမရှင်းလို့ရှိရင်let me know and Teresa I think Teresa အခုမှရောက်လာတာ right Yes. All right, do you want me to explain again? အရင်တစ်ချက်ကြည့်ပြီးမှနားလည်ဆက်သွားချင်တာဒါမှမဟုတ်ရှင် do you want me to explain the stuff that you missed? Can you explain again? All right, no worries. So, ကျန်တဲ့လူရတော့ကူးထားမယ်နော်နားမလည်ရရှင်းနေမယ် All right, so Teresa I'll explain from the beginning နော် Yesterday we looked at osmosis in plant cells. Today we're looking at osmosis in animal cells. So for animal cells, we're going to choose red blood cells. Okay, red blood cells, they are a type of animal cells. So in the first case, we will place the red blood cells in a solution of distilled water. Okay, in our second case, we place red blood cells in blood plasma. And in the third case, we place red blood cells in concentrated salt solution. So first case solution, if you compare the water potential between distilled water and red blood cell, obviously distilled water has a lot higher water potential than the red blood cell. Okay, so distilled water has higher water potential. Osmosis, water molecules they will go from the distilled water and enter into the red blood cell. Okay. So water molecules enter into the red blood cell from distilled water by osmosis. So when water molecules enter into the red blood cell becomes bigger and bigger. It starts to swell up as more water enters in. But then, unlike the plant cells, animal cells do not have a cell wall, meaning that eventually at one point, the RBCs will burst out when too much water enters inside. In the case of the plant cells, they have a cell wall. So even if they swell up, the cell wall prevents the plant cell from bursting. In the case of RBCs, they do not have a cell wall. So at one point, when too much water enters in, they will eventually burst out. Okay? So in the second case, if you place the red blood cells in blood plasma has about the same water potential as the red blood cells. So there won't be any net movement of water molecules. It's not like water molecules will all leave the red blood cells
or they will enter the red blood cells. Because there is no net movement, we do not really see a significant change in the size of the red blood cells. The red blood cells don't get bigger nor smaller. Okay? And in the third case, if you place the red blood cells in concentrated salt solution obviously has a lower water potential than the red blood cells. So water molecules will move from the red blood cell to the concentrated salt solution. As water molecules move from the red blood cell to the concentrated salt solution, the red blood cell becomes smaller as it loses water. It becomes smaller and it starts to shrink. So the size will decrease and it no longer become as firm as before. Okay, Teresa, do you understand what I mean? Yes, teacher. All right. So tadi udah check na, and if you still have questions, let me know. Ruby and Luya in the chat, please write down. Okay. All right, Cass, that's okay. So,ပြီးသွားတဲ့လူတွေကလေဘာလို့ပြီးလဲဆိုတော့ဒီ chapter ပြီးသွားတာမဟုတ်လို့လေ I will send some questions, okay? The questions တွေကို messenger မှာပို့လိုက်မယ်နော်ခဏလေးစောင့်
So yeah, guys, အခုပို့လိုက်ပြီနော် I want you guys to answer question 2 and 3. Okay? ပြီးသွားလို့ရှိရင်အဖြေကMessenger မှာပဲဖြစ်ဖြစ် Discord မှာပဲဖြစ်ဖြစ်ပို့လို့ရတယ်နော်။နားနေရရှိလို့ရှိရင်လည်း let me I'll explain.
All right, Kara, the first one down many, no? Now I'll check the second one. Okay, so Kara, second, you believe your income is your osmosis take place more look your mesa. Loop your up account, I think I might need to have that. Okay, osmosis takes place ပြီးတော့ direction လေးကိုပြောရဖို့ကောင်းတယ် water molecule ထဲကို sorry potato ထဲကိုဝင်လာလား potato ကနေထွက်တာလားအဲ့လို direction ကို specify လုပ်ပြီးလို့ရှိရင်တော့အဖြေကပို့ပြီးတော့ accurate ဖြစ်တယ် alright ကျွန်တော်ကတော့ everything alright okay So yeah, this also applies to the other people. No? You guys, osmosis အကြောင်းပြောလို့ရှိရင်လေအနေရဲ့ direction လေးကိုထည့်ပြီးနော် osmosis takes place ဖြစ်ပြီးတော့ water molecules ကဘယ်ကနေဘယ်ကိုသွားတာလဲဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်ဘယ်ကနေဘယ်ကို leave လုပ်သွားတာလဲအဲ့ဒါထည့်ပြီးလို့ရှိရင် answer ကပို့ပြီးတော့ accurate ဖြစ်တယ်နော် Don't forget the direction. Cora, you have a choice. Do you want me to give you another question or do you just want to wait for your friends? 我諗住咧，你今天有上去拿答案，那 question 都不一樣啊。Just give me next question. All right. So အဲ့ဒါဆိုအခုပို့လိုက်မယ်နော်ဒီ question ကတော့နည်းနည်းလေးပိုခက်တယ်ဒီလားအခုပို့မဲ့ question ကအေးစာမှုပွဲကြီးပါကြီးမှာဆိုလို့ရှိရင် osmosis နဲ့ပတ်သက်ရင်ဒီလိုမေးခွန်းတွေအရင်နေတယ်အဲ့ဒါကြောင့်လို့တစ်ချက်တော့ try ကြည့်ဒါပေမဲ့နားမယ်လို့ရှိရင်တော့ ask me okay so အခုပို့လိုက်မယ်နော်ခဏလေးစောင့်
All right, I'll check your answer now. No? Can I listen? All right, appear comment no great work, all correct. So, all right, ဘယ်လိုလုပ်ချင်လဲမိကုံးပို့ပြရမလား or တကယ်ချင်းတွေကိုစောင့်ချင်လား Do you want to do the extra question or not? Uh, ပြောလိုက်တာလည်းမချားလိုက် Okay. Okay. နားမရရှိတော့မီနော်ဘာလို့လဲဆိုဒါလေးကနည်းနည်းလေး Sure, I sent it from Messenger. Yes, Daniel, I'll check your work. Yes, correct. Yes, all right, Daniel, it's correct. No? So I'll just send the question. You can work on this if you want. No? And I think soon chat I need every people today. Okay. Yes, Ira, the first one got correct. No, the second one is correct. Great work, Ira. And Nota, I'll check yours now. And Nota, the thing is, 2A ကိုကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်လေ mass of potato cores ကပြောင်းလဲမှုမရှိဘူး။ပြောင်းလဲမှုမရှိတော့ water potential ကအတူတူဖြစ်နေတော့ okay water potential in the potato ရဲ့ in the dilute sugar solution ရဲ့ကအတူတူဖြစ်နေလို့ when there is no difference in water potential osmosis take place မဖြစ်ဘူး။အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ potato core က mass မပြောင်းလဲဘူး။ okay that should be the answer. If you're not sure, let me zoom up. In 3 minutes. Okay, 2 minutes check out yet. And the next person got TV, I'll check your answers now. So if you wanna work on this question, you can I'll send it. Yeah, some of them are saying osmosis never be solution. The little question type yeah, the little goals and it. The chat out try to that. Yeah, that's all right. Okay, so far it's correct. Yes, Dewi, I have sent the questions now. Also, Dewi, you haven't sent me 3 yet. Okay? Yeah, no? And the next person got Julia. I'll check your work. Yes, Julia, 2A is correct. Yes, Julia, B is very well written. Great work. Yes, C is also correct. Great work, Julia. And Pomyejo, I'll check yours now, though.
Alright ဖုန်းရ2 B ရမယ်နဲ့ 2A ဝါလေဘယ်လိုရေးရင်ကောင်းမလဲဆိုတော့ potato မှာရှိရ water potential ရဲ့ dilute sugar solution မှာရှိရ water potential ရဲ့က similar ဖြစ်တယ်အဲ့လိုရေးရင်ရပြီနော် Do you get what I mean ဖုန်းရ ဟုတ်ချာ Okay so ဖုန်းရက3မပြီးသေးဘူးထင်တယ်နော်3လုပ်နေရလားပြီးသွားလို့ရှိရင်ပို့လိုက်နော် ဟုတ်ချာ And the next person got Sula, I'll check your work. Yes, 2A is correct. Okay, so Sula, water molecules do not diffuse at all. Exactly. There is no net diffusion. So diffuse top today. That we may over ocean like ocean, no diffusion. Water molecule don't go at the same time water molecule သုံးခုကအပြင်ထွက်တော့ overall မှာ water molecule အဝင်အထွက်ပြောင်းလဲမှုမရှိဘူးဆိုတော့ diffusion တော့ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ net diffusion မရှိတာ overall diffusion မရှိတာ okay so water molecules do not diffuse at all လို့ရေးမယ်အစား there is no net diffusion လို့ရေးရင်တော့ပို accurate ဖြစ်တယ် okay အဲ့ဒါပြီးရင် the next one got yes the next one got correct now. Great work. Okay, Apollo. Who be that do it? I mean, yeah, so baby white and guys, now may do ya me no? Also, at the cool 20 year old sound, like Mati solution and let me know, no? And yes, Nota, your answer is now correct. Great work. Okay, so all right, dears, that's okay. Yes, Theory, your answer is correct. Great work. Theory being the next person got Catherine, I'll check yours. So Catherine, 2A minute, 2B so concentration of sugar solution do a sugar solution potato okay potato go sugar solution tema potato mass solution sugar solution potato water potential solution okay so up here this tells us that the concentration of the sugar solution is the same as the water potential of the sugar solution is the same as the water potential of water. Water potential of potato. As we mentioned, no? But 2B get the ring up. Water potential of
water potential ကတိတ်မကွာတော့ there is no net movement of water molecules. Water molecules ရဲ့ net movement ကမရှိဘူး or you can say that osmosis doesn't take place. Okay? အဲ့တော့ net movement မရှိတော့ osmosis လည်းမဖြစ်ဘူး water molecules က potatoes တွေထဲလည်းမဝင်သလို potatoes တွေစီရဲ့အပြင်မှာလည်းထွက်တဲ့ net movement ကမရှိဘူးအဲ့ဒါကြောင့်မို့ potatoes တွေရဲ့ mass ကမပြောင်းလဲဘူး Catherine, do you understand or ရေးချပေးဖို့လို့လား I understand. Okay. So,ပြီးတော့ Catherine, 3မှာကလေ potatoes တွေစီကို distilled water တွေထည့်လိုက်လို့ရှိရင်စဉ်းစားကြည့်လိုက် distilled water ရဲ့ potato ရဲ့မှာဘယ်မှာ higher water potential ရှိမယ်ထင်လဲ Catherine, do you know? Distilled water. Yes, distilled water မှာ higher water potential ရှိတော့ water molecules က distilled water ထဲကနေ potato ထဲကိုဝင်မှာလား potato ကနေ distilled water ထဲဝင်မှာလား Distilled water and potato. Yes, distilled water ထဲကနေ potato ထဲကိုဝင်တော့ potato ရဲ့ length က increase ဖြစ်သွားမှာလား decrease ဖြစ်သွားမှာလားပို့ပြီးတော့ရှည်သွားမှာလားတိုးသွားမှာလား Increase. Yes ပြီးတော့ပို့ပြီးတော့ softer ဖြစ်သွားမှာလား firmer ဖြစ်သွားမှာလား Softer. ရေတွေအများကြီးဝင်တော့လေတောင့်ဖြစ်သွားမှာလေအဲ့တော့ firmer ဖြစ်သွားမှာ Okay အဲ့ဒါလေးကိုတစ်ချက်ပြင်လိုက်နော်အဲ့ဒါလေးကိုပြင်ပြီးတော့ send me the answer again မသိချလို့ရှိရင်လည်း ask me again Okay see so yeah maybe for 2p อ่ะဒီဘာပြောရမှာလဲဆိုတော့ water potential ကအတူတူပဲအဲ့ဒါကြောင့်မလို့ net movement of water molecules မရှိဘူး water molecules တွေက potatoes တွေထဲကို enter မဖြစ်သလို leaf လည်းမဖြစ်ဘူး net movement မရှိတော့ mass ကမပြောင်းလဲဘူးပေါ့ okay အဲ့လိုပြောရင်အဆင်ပြေပြီနော်အဲ့ဒါပြင်စိတ် let's check your work Yes, thank you. A and B are correct, and C is also correct. Great work, thing. So, then new question. The channel try to like no prove him up with her and Kara, I will check your answer. Alright, Kara, the first one got many, not 2A minute. I could be used to be no?
And yes, beyond it, great work. CAD အမြင်ရတယ် no problem เนาะပြီးရင်အကုန်လုံးကိုဒီပြိုင်နဲ့ရှင်းပြလိုက်မယ် okay Oh, Kara, တခုပြောဖို့မေ့သွားတယ်။အဖြေကမှန်ပြီမဲ့ sign မှားနေတယ်ဒီလား It should be negative ဖြစ်ရမှာ Okay, the answer is correct, but the sign is wrong. Because ဘာကြောင့် sign မှားလဲဒီလားရှင်းပြဖို့လိုရင် let me know နော်။ဘယ်လိုလို့ရှိရင်တစ်ချက်တော့ခုခုကိုပြန်စဉ်းစားကြည့်လိုက် sign လေးပဲမှားနေတယ်။ And aura အောင်ကအခုစစ်ပေးမယ်နော်။ And yes, aura အောင်က 8A မှန်တယ်နော်။ B က yes, B လည်းမှန်တယ် great work aura. CAD ကအကုန်လုံးအတူတူရှင်းပြလိုက်မယ်ဆိုတော့လေ aura အခုခဏနားလို့ရနော် And then get the rent. I'll check your work. Yes, Catherine, great work. Your answer is correct. The correct doing do like that. Okay, so see the correct alright, try solution. I'll give you a hint. See plot a graph for the result solution. The y-axis mark y-axis mark percentage change in mass school. Evaluation x-axis mark is your concentration of salt grams per decimeter cube. Okay, that's it. The channel try to like 0 yeah, 25 yeah, 50 yeah, 100 yeah, 150 yeah, 200 percentage change in mass got increase per dollar, decrease per dollar. The channel try to like. Okay, me I let me know. All right, Julia, I will check yours now. All right, Julia, it's almost correct. It's just that the negative numbers, yeah, they have to be below 0. Julia, the 0 be on negative 4.5 like that. So negative numbers, you 0 out like Julia graph count now, like okay. The chat, so why And yes, noted, your answers are correct so far, no? Also, Cass and Linda, are you guys doing okay? If you the chat soon came up so that I know where you guys are at.
Okay, thank you, Anina. For the ones who are struggling with 888, tell you the formula 啲啊 percentage change in mass ကိုတွက်ချင်ဆိုတော့ after mass ကို after mass ရေ before mass ရေကိုနှုတ်မယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ဘာနဲ့စားမှာလဲဆိုတော့ before mass နဲ့စားမယ် yes before mass နဲ့စားမယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်100နဲ့ညမယ် okay so တစ်ချက်တော့ပြန် try ကြည့်လိုက်နော် All right, then, sure. Okay, this is for A, no? Hinka, after mass go before mass ne no me, before mass ne ya you before mass ne sa me, the ya ne ya me. Deal salawali, guys. 113 mala. 116 jalushin. Next 3 minutes jalushin. Dario, I'll explain this as a class A or B or C or D or not 116 jalushin. And for the ones who are struggling. And Ira, I'll check your work now. Yes, Ira, the first one is correct. Great work. And the next one is let's try a minute, not from here. So 116 jalushin daoshin yame, and after that will be it for today. Yes, Julia, your graph seems correct. Okay, so now use the graph to find the answer for D. Okay? Is my previous D incorrect? The one above. The previous D, yeah, it will be, I think it will be incorrect. Let me check that.
Okay. Oh yes, D ကလေ C ကိုကြည့်ပြီးမှဖြေလို့ရမှာဆိုတော့ C ကအစောပိုင်းကမှားတော့လေ D ပါမှားမယ်ထင်တယ်အခုတစ်ချက်တော့ပြန်ကြည့်ကြည့်လိုက် Julia, okay? Okay. Alright, so if you are 116 at DY, sure, the ones who want to try by themselves, you can lower the volume so that you don't hear me explaining. No, this is for those who need help. Aku explain the light of it. No, go try the channel. You can, just ignore me for the time being. So, calculate the percentage change in mass of the onions kept in the 100 grams per decimeter cube salt solution. So 100 grams per decimeter cube salt solution before immersion. Mass below sheet so before immersion on mass 154 grams sheet. After immersion mass ဘလောက်ဖြစ်သွားလဲဆိုတော့149 grams ဖြစ်သွားတယ် Okay ရှာခိုင်းတာက percentage change in mass ကိုရှာခိုင်းတာဘာယူမှလေဒီလိုမျိုးကိုခဏပေါ်လာတတ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ formula လေးကိုမှတ်ထားမယ်နော် percentage change in mass ကိုလို့ချင်ရင် after ကို before နဲ့နှုတ်မယ်ပြီးရင် before နဲ့စားမယ်ပြီးတော့ percentage လို့ချင်တော့100နဲ့မြောက်မယ် Okay ဒါ formula after ကဘယ်လောက်လဲ after က149 before ကဘယ်လောက်လဲ before က154 နှုတ်မယ်ပြီးရင် before နဲ့ပြန်စားမယ်154နဲ့ပြန်စားမယ်ရတဲ့အဖြေကို 100% နဲ့မြောက်မယ် so it's going to be 149 minus 154 divided by 154 times 100 so အဖြေကဘယ်လောက်ဖြစ်မလဲဆိုတော့ minus 3.25% ဖြစ်မယ်ပြောချင်တာက after ရေ before ရေရှင်းလိုက်လို့ရှိရင် after မှာ mass က decrease ဖြစ်သွားတာ154ကနေ 149ဖြစ်သွားတယ်ဆိုတော့ percentage change in mass က decrease ဖြစ်သွားတာ Okay potato ကပို့ပြီးတော့ပေါ့သွားတာအဲ့ဒါကိုဆိုလို့ရှိရင် so ဒါလေးကိုကူးချင်တဲ့လူတွေကတစ်ချက်ကူးမယ်နော်ကူးပြီးရင်သက်ပြီနော်အဓိကဒီ formula လေးကိုမှတ်ထားဖို့ပဲ percentage change in mass ကိုလို့ချင်ရင် after before နဲ့နှုတ်မယ် before နဲ့စားမယ်100နဲ့မြောက်မယ်Aura ဆိုပြီးမယ်နော်ခဏလေးစားAlright နည်းနည်းလေးလွဲသွားတယ်ဒီမှာလေဒါပေမဲ့ကိစ္စမရှိဘူးပြီးရင်နားထောင်လိုက်နော်ဘာလို့လဲဆိုဒီနေ့ကနည်းနည်းလေးရှုပ်လို့ also Kara ရောအဲ့ဒါပဲဒီမှာနည်းနည်းလေးလွဲသွားတယ် and နောက်ထပ်က your graph ကမယ်နော်Aura က no change in mass ဆိုတာက percentage ဘယ်လောက်ဖြစ်မှာလဲ change in mass မရှိလို့ရှိရင် percentage ကဘယ်လောက်ဖြစ်မှာလဲအဲ့ဒါကိုရှင်းစဉ်းစားကြည့်လိုက် Okay no change in mass ဆိုရင် percentage ကဘယ်လောက်လဲအဲ့ဒီ percentage မှာ concentration ကဘယ်လောက်လဲအဲ့ဒါကိုဆက်စဉ်းစားရမှာOkay. Also, can I know who are copying this? Now, guys. The channel, let me know. Thumbs up, yeah. Can you like indicate it to me so that I know when to move to the next part? Oh, all right. All right, Daniel. Okay. So Daniel, go be and let me know, no? Yes, yeah, I'm done. All right. So the channel I'll move to the next part. Okay.
So Daniel, let's look at the next one together. Now, state why the student calculated the percentage change in mass. Yes, all right, you wouldn't understand because I need to show with the graph. So yeah, just wait a bit. So Daniel, percentage change in massကိုဘာကြောင့် calculate လုပ်တယ်လို့ထင်တယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ potato ရဲ့ mass က increase ဖြစ်သွားလား decrease ဖြစ်သွားလား volume ရေတွေက potato ထဲဝင်သွားလားရေတွေက potato ရဲ့အပြင်ထွက်သွားလား water potential ကဘယ်လောက်กว่าလဲအဲ့ဒါကိုသိချင်တော့ okay so percentage change in mass is calculated to find the difference, to compare the differences in water potential and check whether water enter or leave the potato. Whether water entered or leave the potato. So Daniel, since I do like percentage change in mass got minus sign ဖြစ်နေတော့လေရေတွေက potato ထဲကိုဝင်လာတာလားထွက်သွားတာလား ထွက်သွားတာ yes percentage change in mass က plus ဖြစ်နေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ရေတွေကအထဲဝင်မှာလားထွက်မှာလား ဝင်မှာထဲဝင် yes အထဲဝင်မယ်ဆိုတော့ plus တာဖြစ်ခဲ့လို့ရှိရင် potato ရဲ့ water potential ကနည်းနေလို့လားများနေလို့လားရေတွေကအထဲဝင်သွားရဲဆိုတော့ water potential များဘူးcan you yes နည်းနည်းလေးရှုပ်တယ်ဒီမှာ solution ရှိတယ်ဒီမှာ potato ရှိတယ် okay ဆိုတော့ plus sign ဖြစ်လို့ရှိရင် water တွေက potato ထဲဝင်လာလားထွက်မှာလား plus ဆိုရင်minus ဆိုရင်ထွက်မှာဟုတ်တယ် minus ဆိုရင်ထွက်မှာ plus ဆို potato က ဖြစ်သွားတယ်အဲ့တော့ရေဝင်လာလို့လားထွက်သွားလို့လား ဝင်လာလို့ yes ဝင်လာလို့ရေကဝင်လာတယ်ဆိုမှတော့အပြင်ရဲ့အထဲရဲ့ water potential ရှင်းမယ်ဆိုရင်ဘယ်မှာ water potential က higher ဖြစ်နေရလဲ potato ထဲမှာလားပြင်မှာလား ထဲမှာ potato အပြင်မှာများရင်တော့ထဲဝင်လာအပြင်မှာများ yes that is correct အပြင်မှာက higher water potential ဖြစ်နေတယ် okay osmosis က high water potential ကနေ low water potential သွားတာလေ so အပြင်မှာ high water potential ဖြစ်နေလို့ water molecules က potato အထဲကိုဝင်သွားတာအထဲကိုဝင်သွားတော့ potato ရဲ့ mass က increase ဖြစ်ပြီးတော့ plus sign ပေါ်တာအဲ့ဒါနားလည်လား or is it နည်းနည်းလေးရှုပ်နေပြီလားနားလည်လားနည်းနည်းရှုပ်နေ right yeah just a bit yeah I understand this concept is a bit difficult okay ပြန်ရှင်းမယ်နော်ဒီမှာ potato ရှိရယ် all right potato ရဲ့ mass ကအခု increase နဲ့ပဲစဉ်းစားမယ် okay potato ရဲ့ mass က increase ဖြစ်သွားလို့ရှိရင် potato ထဲကိုရေကဝင်လာလို့လားထွက်သွားလို့လား ဝင်လာလို့ yes mass increase ဖြစ်တယ်ဆိုမှတော့ water enters into the potato okay အဲ့ဒီအထိရှင်းတယ်နော် ရှင်း all right osmosis ဆိုတာက water က high water potential ကနေ low water potential ကိုသွားတာနော် osmosis က the movement from high water potential to low water potential ဆိုတော့ရေတွေက potato အထဲကိုဝင်လာပြီဆိုမှတော့ potato မှာ lower water potential ဖြစ်နေလို့လား higher water potential ဖြစ်နေလို့လား potato မှာ lower water potential ဖြစ်နေလို့ yes that is correct ဒီအပြင်က solution ရဲ့ potato ရဲ့ကိုရှင်းလိုက်ရင် potato ထဲမှာက lower water potential ရှိပြီးတော့အပြင်မှာ higher water potential ရှိနေလို့ osmosis အရာ from high water potential to low water potential potato ထဲကိုရေဝင်လာတာ get it get it all right
So let's look at another example. This time, mass got plus မဟုတ်ဘဲနဲ့ percentage change in mass က decrease ဖြစ်သွားမယ်ဆိုရင် water က potato ထဲဝင်လာလား water က potato အပြင်ထွက်တာလား potato အပြင်ထွက် Yes, water က leaves the potato. Osmosis ဆိုတာက high water potential ကနေ low water potential ကိုသွားတာအဲ့တော့ potato တွေထဲကနေရေကအပြင်ထွက်တယ်ဆိုမှတော့ potato မှာ high water potential ဖြစ်နေလို့လား low water potential ဖြစ်နေလို့လား high water potential Yes, high water potential ဖြစ်နေလို့ water molecule battery ကို why water potential က potato ကနေအပြင်ဟောပါဘူး water potential potato ထဲမှာပုံများနေတော့ potato ထဲကနေအပြင်ကိုရေတွေကထွက်သွားတယ်အဲ့ဒါကြောင့် potato ရဲ့ mass က decrease ဖြစ်သွားတယ်အဲ့ဒါရှင်းပြီနော် Okay အဲ့ဒါပြီးသွားပြီဆိုရင် now let's look at the third one okay the third one ကဘာလို့ဆိုလို့ချင်တာလဲဆိုတော့ yeah 4% ရှိရတာပါ The third one ကဒီ result ကို plot လုပ်ပါ result ကို plot လုပ်ခိုင်းလို့ရှိရင်ဘာနဲ့ plot လုပ်ရမှာလဲဆိုတော့ percentage change in mass ကိုက y axis မှာထားမယ်ဆိုတော့ percentage change in mass ကဒီမှာ0ရှိရယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင် plus 8ရှိရယ်ဒါအကျဉ်းလေးမဲ့လုပ်လိုက်မယ်နော် plus 8ရှိရယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ဒီမှာ plus 18ရှိရယ်ဒီမှာက minus 2 ရှိရယ် minus 4.5 ရှိရယ်ဒီမှာက change in mass x axis မှာဘာထားမှာလဲဆိုတော့ concentration of salt ကိုထားမှာ so concentration of salt က0ကနေပြီးတော့ဒီမှာ50 100 150 200ဒီအထိနားလေလားပေါ့လို့တာလေ yes okay အဲ့ဒါဆိုရင်0မှာဆိုလို့ရှိရင်18နဲ့0မှာဆိုရင် percentage change in mass က18ဖြစ်တယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်25မှာဆိုရင်8ဖြစ်တယ်25ဆိုဒီနားလောက်မှာပေါ့25မှာဆိုရင်8ဖြစ်တယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်50မှာဆိုရင် minus 2ရယ်50မှာဆိုရင် minus 2ဒီနားလောက်မှာရှိရယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်100မှာဆိုရင်တွက်လိုက်တာဘယ်လောက်ပါလဲ minus 3လောက်မသိဘူးနော်100ဆိုရင် minus 3ဒီနားလောက်ရှိရယ်150ဆိုရင် minus 4.5ပြီးရင်200မှာဆိုရင် minus 4.5 so graph ကိုဆွဲလိုက်ရင်ဒီပုံစံထွက်လာမယ်ဒါအချင်းအမြင်ပေါ့ okay accurate တော့မပြောတယ်ကျန်တဲ့ဘယ်လောက်ရှိရပေါ့ဒီအထိနားလဲလား oh yes okay ဒီရောက်ပေါ်မျိုးလေးဆိုတော့ use your graph to find the salt solution in where there is no change in mass so no change in mass လို့ပြောလိုက်ရင်လူတွေက confuse ဖြစ်ပြီးတော့ဒီဟာကိုစဉ်းစားလိုက်တယ် okay ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါမှားတယ်နော် no change in mass ဆိုတာဘာကိုပြောရလဲဆိုတော့ percentage change in mass က 0% ဖြစ်နေအောင်ပြောတာ plus လည်းမဟုတ်ဘူး minus လည်းမဟုတ်ဘဲနဲ့ no change in mass ဆိုတာ percentage က0ဖြစ်နေတာ0ဖြစ်တဲ့နေရာဘယ်နေရာလဲဆိုတော့ဒီနေရာလောက်မှာရှိတယ်ဆိုတော့25 year 50 year ကြားမှာဆိုတော့ maybe 27 28 30လောက်ရှိsorry 35လောက်ရှိချင်ရှိမှာပေါ့37 somewhere around that region ဒီ graph က accurate မဖြစ်တော့လေအဖြေမှန်ကတော့ရမှာမဟုတ်ဒါပေမဲ့ you guys data rule နဲ့ data ဆွဲလိုက်မယ်ဆိုရင် no change in mass ကဒီ curve ရဲ့ဒီ x axis ရဲ့ intercept ဖြစ်တဲ့နေရာ Do you get what I mean guys okay so alright now there are youဒါပြောဘာလို့ဆိုလို့ချင်တာလဲဆိုတော့And I like you were confused earlier, so do you get it? Or not? And Nota, I think your answer is correct. No, my graph got mommy off. It might not be correct, but I think your answer is correct. Okay. So a PMA dinalo machine no change in mass got percentage change in mass got 0 your so 0 yeah the curve yeah naku meet today so 0 dima curve got dima so naku meet today dinalo so 25ရေ40 sorry 50ကြားမှာရှိရ point တစ်ခုပေါ့ okay so yeah that's the answer so questions ရှိရလူရမေးမယ်နော် questions မရှိလို့ရှိရင်ဒါလေးကိုတစ်ချက်ကူးမယ်ကူးပြီးသွားလို့ရှိရင် please write done ပြီးသွားပြီဆိုရင်တစ်ချက်တော့ done လို့ရေးပေးနော်
Teacher, can you explain that one more time, please? All right. So, percentage ကလေ increase ဖြစ်သွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင် potato ထဲကိုရေးဝင်လာပြီးတော့ percentage က increase ဖြစ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်plus 1 plus 2 plus 5 plus 15အဲ့လိုဖြစ်နေမှာအဲ့ဒီအထိနားလေနော် မိုက်မကောင်းဘူး Yes, sorry. Okay. ပြီးတော့ percentage က percentage change in mass မှာ decrease ဖြစ်နေလို့ရှိရင် value က you know minus 1 minus 2 minus 4.5 minus 15 အဲ့ဒီ value တွေဖြစ်နေမယ်ဒါပေမဲ့ဒီကဘာပြောထားလဲဆိုတော့ there is no change in mass mass ကမပြောင်းလဲဘူးဆိုတာက 0% လို့ပြောတာ okay ဒီအရင် example တွေမှာဆိုလို့ရှိရင် mass ကပြောင်းလဲပြီးတော့ plus 18 တွေဖြစ်နေရမျိုးလို့ plus 8 တွေဖြစ်နေရမျိုးလို့ minus 2လို့ minus 4.5 to minus 4 point minus 3 point something လို့အဲ့လောက်ရှိတယ်ဒါပေမဲ့မိကုန်းမှာက when there is no change in mass တဲ့ salt solution ရဲ့ concentration ကဘယ်လောက်ဖြစ်မလဲလို့ပြီးတော့ပထမဆုံးသိဖို့လိုတာက no change in mass solution and percentage က 0% ဖြစ်နေမယ် okay 0% ဆိုတာ no change in mass ဆိုတော့ 0% ဖြစ်လို့ရှိရင် salt concentration ကဘယ်လောက်ရှိလဲသိချင်လို့ရှိရင်ဘာလို့ရမှာလဲဆိုတော့ဒီ curve က okay ပြောက်သွားဒီ curve က 0ကို meet ဖြစ်တဲ့နေရာကိုယူရမှာ so ဒီမှာ 0% မှာ curve ကဘယ်နေရာလောက်မှာရှိလဲဆိုတော့ဒီနေရာလောက်မှာရှိတယ်တွေ့လား curve ကဒီနေရာမှာ 0% နဲ့ထိနေတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မို့အဖြေက aura ဆွဲလိုက်လို့ရှိရင်အဖြေကဘယ်နာလောက်မှာရှိလဲဆိုတော့40ပတ်ဝန်းကျင်လောက်မှာရှိမယ်တဲ့45 46 49အဲ့လောက်ရှိရင်ရှိမှာပေါ့ဒီ curve ကမှန်မှန်တော့လေဒါပေမဲ့အဖြေကိုလိုချင်လို့ရှိရင်ဒီ0ရဲ့ဒီ curve ရဲ့နှစ်ခုစုံတဲ့နေရာကိုယူပါမှာ okay curve ရဲ့ဒီ0ရဲ့နှစ်ခုစုံတဲ့နေရာဆိုတော့ဒီနေရာလောက်ရှိမှာပေါ့ Do you get what I mean or is it still confusing? Yes. Yeah, teacher. Okay. I got it. အဲ့နေရာကိုတိဖို့တိုင်းအောင်တိုင်းရမှာ တိုင်းအောင်ပါလား Yes တိုင်းရမှာပေါ့ပြည်တယ်အနေနဲ့တိတိကျကျလုပ်ရမှာပေါ့ဒီကအကျဉ်းချင်းစီတယ် Gotcha. So Alright. it's gonna be about 40. It depends on your table Oh, okay. because my one is wrong but not to know like that she said she got the value what was it 40 jojo yeah her value was 45 လောက်ရှိရဆို alright တစ်ချက်လောက် table ကိုပြလိုက် your diagram ကိုပြလိုက်လေပြင်စစ်ပေးမယ် okay because အခုကဒါကြီးက accurate မဖြစ်တော့အတိအကျပြောလို့မရဘူးဖြစ်နေတယ် okay I'll do it myself. Like, Yes. Because the diagram I have now it's a bit it's not to scale. Okay, it's not to scale. All right. So yeah, guys, it's already 11:34 so လေဒီဥစ္စာလေးကိုအားရဲ့အချိန်မှာလေတိတိကျကျပြင်လေးနဲ့လေ draw it to scale. Okay ပြီးသွားလို့ရှိရင်ဒီရဲ့အဖြေကိုတစ်ချက်လောက်ပို့လိုက်နော်နားမလည်လို့ရှိရင်လုံးနေနဲ့နားမလည်လို့ရှိရင်လည်း feel free to ask me again. အခုက you guys are dismissed. Okay အခုက you can leave now. အားရဲ့အချိန်တစ်ချိန်မှာအေးစစ်စစ်ပုံလေးဆွဲပြီးတော့ပြန်ပို့လိုက် All right. So yeah, I guess Julia, it depends on the graph that you draw because the graph right here is not correctly as you can see. I didn't use the ruler. So okay, this is a ruler or I will draw it and you guys will group them up like that if you guys are confused. Okay. So yeah. Akura, you can leave now if you want. No, bye-bye guys. Have a good day and see you tomorrow. Bye-bye. Bye-bye. All right. Bye. Bye-bye.